حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، إلى أرواح جميع صحابته الكرام وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين، ثم الفاتحة لجميع مشايخنا ومشايخهم ووالدينا ووالديهم وأمهاتنا وأمهاتنا وأمهاتهم وأمهات المسلمين أجمعين، خصوصا من اجتمعنا هاهنا بسببهم، وجميع لمن أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم في هذا المسجد المهاجرين، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة وينفعنا وأهل بيتنا بأسرارهم ونفحاتهم ويعلي درجاتهم في الجنة، ويرزقنا وأهل بيتنا بحسن الخاتمة وعند الموت بلطف وخير وعافية على هذه النية وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالحون. إلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم ومجد على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، ورضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. آمين، آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada subuh hari ini, kita masih diberikan oleh Allah kesempatan umur hidup di dunia. Maka dengan kesempatan yang Allah berikan kepada kita seberataan, mudah-mudahan Allah selalu memberikan kita taufik dan hidayah serta keistiqomahan untuk senantiasa beramal, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi kita ini sudah memasuki bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan dengan berkat kehadiran kita di majelis ilmu di tempat yang mulia ini, di Masjid Al-Muhajirin, mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diangkat segala penyakit zahir dan batin, dan mudah-mudahan segala hajat dunia wal akhirah mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari ini kita tanpa terasa sudah memasuki hari yang ke berapa? Empat lah, empat. Jadi hari ini sudah masuk hari keempat di bulan suci Ramadan. Artinya 26 hari lagi hari raya. Ya kan? Pakai ini aja, Tan. Nang ya, terela. Jadi ujar kakawanan, banyak kakawanan hanyar sehari hari bulan puasa, hanyar malam Kamis belalu sudah maandak status di WhatsApp, kada kerasaan jar, 29 lagi hari raya. Hanyar sehari, ya Allah, nang dipikirakan hari rayanya. Urang kita ni antik jua. Sebelum masuk bulan Ramadan, kaganangan lawan bulan puasa. Itu sudah bila bulan Rajab atau Sya'ban, pada-padanya di status kakawanan. Oh jar, sebulan lagi jar puasaan kita. Rasa kada sabar lagi puasaan. Imbah puasaan, lawasnya jar hari raya pulang. An kita. Cuma mudahan Allah panjangkan umur kita, mudahan seluruh amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi ulun subuh hari ini kada membahas lagi tentang masalah fadilat bulan puasa, keutamaan orang yang puasa, keutamaan orang-orang yang melakukan amal ketaatan di bulan puasa. Nah, itu ulun kada bahas lagi hari ini. Nang ulun bahas ini masalah nang kaya apa caranya supaya puasa kita itu sah menurut fikih, supaya gawian kita ini kada sia-sia. Karena ujar Imam Ruslan di dalam Zubad sidin, فكل من بغير علم يعمل. Setiap orang, ujar sidin, siapa aja kada betinggalan, lalakian kah, babinian kah, ya kah, nang tuha kah, nang belum tuha kah, atau yang tuha banar, bilanya baamal, ujar sidin, بغير علم يعمل, baamal kada beilmu. Salat kada ilmu salat. Puasa nang kaya kita bulan suci Ramadan, kada belajar ilmu puasa. Jadi baamal kada tahu ilmu amalan nang digawi. Maka ujar bin Ruslan di dalam Zubad sidin, أعماله مردودة لا تقبل. Seluruh amal orang tersebut yang beramal tidak didasari ilmunya, mardudah la tuqbal, ditolak oleh Allah alias tidak bakal diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi ulun bahas hari ini syarat orang nang sah puasa, syarat orang nang wajib sudah puasa, amun tuntung hari ini. Kena mun kada tuntung, bahasa Ramadan tahun akan datang. Mudahan tuntung. Kita ringkas saja hari ini, kita bicara ringkas saja. Nah, biasanya ulun ini sudah tuntung kuliah subuh, ada beberapa menit ulun berikan waktu kepada jamaah. Kalau pina di antara pian ada yang betakun masalah sekitaran tentang puasaan ataupun yang berkaitan dengan bulan suci Ramadan, silahkan pian takunakan. Insya Allah, bila ulun kada kawa jawab, bulikan kita. Kada ngalih kada. Nah, yang pertama nih ulun mengutip di dalam kitab, judul kitabnya Taqriratus Sadidah. Taqriratus Sadidah ini termasuk fikih kontemporer. Nah, ujar para santri itu, fikih kontemporer ini fikih yang kekinian. Bahasanya pun mudah dipahami para santri. Kalau fikih nang kita belajar di pondok-pondok bahari, apalagi bubuhan pian-pian nang badahulu pada ulun, nang zaman tempo doe-loe, yang hidup sudah jam di bawah 2000. Nah, itu fikih kebanyakan yang dibaca fikih klasik, fikih mutaqaddimin, yang dikarang oleh ulama-ulama yang terdahulu. Ribuan tahun sudah ulamanya hidup di zaman kita ini. Nah, jadi terkadang bahasanya ngalih kita pahami. Nah, jadi ulun bahas ini kitabnya Taqriratus Sadidah, dikarang oleh Al-Habib Hasan Al-Kaf, dan beliau masih hidup. Jadi yang menyusun kitab yang ulun baca fikih ini, beliau masih hidup, dan kitab beliau ini ditashih, ya kah, dijaga kebenarannya oleh Al-Habib Zain bin Ibrahim Sumait. Habib beliau pun masih hidup di Madinah, beliau baandak. Mudahan Allah panjangkan umur kita, tidak dimatikan oleh Allah sebelum kita bahaji baumroh sakeluargaan. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi ulun baca hari ini syarat sah kaya apa supaya puasa kita itu sah di dalam fikih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, wa matta'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini, amin. Syurutu sihhatis saumi, ujar musannif. Bermula segala syarat sah-sah puasa. Artinya, bila syarat ini ada di dalam diri pian ketika puasa, terkumpul syarat ini seberataan, maka puasa pian dari subuh sampai ke maghrib hukumnya sah. Selama pian tidak melakukan yang membatalkan puasa. Nah, jadi kada gampangan. Jadi orang baamal tuh kada kawa sembarangan. Sama kayak sholat jua. Apalagi kan bulan puasa ini terkenal sholat tarawih. Terkenal dengan belalajuannya. Maka pian nang sembahyang tarawih ini fenomenal jua. Pian tuh sembahyang tarawih di langgar kah, di masjid kah? Bila langgar lain sudah tuntungan, Allahumma shalli ala, di sini rasa sangkal aja tak. Lawasnya ini bulikan jar. Jadi kebanyakan urang wahini mencari cara, mencari langgar masjid nang lakas tuntungan. Bila handak lakas tuntungan, peraya betarawihan. Kalau ulun baca di dalam kitab fikih ini lah, pian misalnya awak kada nyaman, ini mulai bahari jua, awak tuh kada nyaman, bila nyaman kita makan awak. Maksudnya kada nyaman tuh bila awak nih kegaringan, rasa ngalih bebangun, misalnya, ya kan? Awak kada tapi nyaman bagagarak, gagaring nih misalnya. Lalu di malam Ramadan tuh pian guring. Maka di dalam kitab ini jangan ditinggalkan sumbahyang tarawih. Anu guru aja, amun 20 rakaat tambah witir tiga, rasa kada sanggup menggawi guru ai. Rasa raum penjanak jar. Nah, maka di dalam kitab beliau ini, di dalam kitab At-Taqriratus Sadidah ini, sholat tarawih itu boleh pian gawi wa aqalluha rak'atan. Sepaling minimal dua rakaat barang. Mun pian misalnya kada kawa jua sumbahyang 20 lawan witir tiga, dua barang jangan tertinggal. Ada pulang nang betakun, serakaat boleh lah guru jar. Menawar sudah dua bisa tawar pulang. Dua tuh sudah paling minimal. Nah, dikit tuh. Kita punya ada. Nah, jadi mun misalnya awak kada tapi nyaman, ya kah? Awak misalnya kada nyaman awak, nah jangan ditinggalkan, jangan ditinggalkan sumbahyang tarawih. Hatta dua rakaat pian gawi tarawih. Coba pian lihati tarawih nih lah, ya Allah, ya Allah. Kita di Indonesia ini sudah lumrah tarawih kita nih, bahkan di Kalimantan, di Banjar bil khususnya, hampir seberataan rata-rata di masjidnya, di langgarnya, di musallanya, kebanyakan ya kah, surah yang dibaca tuh kada panjang. Ayo, ulun betakun nah. Di sini napa surah nang dibaca tarawihan? Alhakumut lah. Qul huwallahu ahad. Wal asri, qul huwallahu ahad. Karena ternyata ulun lihat di dalam kitab Mawsu'atul Fiqhiyah. Di dalam situ beliau berpendapat kayak ini. Kan orang Banjar ini ketuju jangan lawas. Cuma pahala banyak. Nah, itu orang kita orang Banjar. Begawi kada uyuh, cuma ujungan banyak. Nah, jadi ternyata di dalam kitab Mawsu'atul Fiqhiyah itu ada ternyata pendapat ulama. Jadi kenapa guru-guruan kita tuh bila sembahyang tarawih kada bisa surahnya panjang? Kenapa jar kada kayak di Madinah sana? Kenapa kada kayak di Mekah sana? Nah, memang iklimnya kada sama. Orang mun tulak bahaji, beumrah ke Makkah, ke Madinah, lagi tarawihan, itu memang tugasnya sebuting aja, baibadah. Iyalah, pian tulak beumrah bulan puasa, adakah bejual rokok, adakah? Artinya nang dipikirakan kan baamal aja. Jadi mun turun ke Masjid di Haram sembahyang tarawih, hatta sejuz imamnya pian kada masalah. Bulik kada mikirakan napa-napa. Amun di Banjar, coba sejuz semalaman, 2 hari dihibak, 3 hari bapacul tarpal di luar. Memang kita lain. Nah, ternyata ulun lihat di kitab itu, taktsirul jamaah afdalu min tatwilil qiraah. Memperbanyak jamaah sholat tarawih walau surahnya kada panjang. Maka kata ulama, lebih afdal, lebih baik, lebih utama ketimbang bacaan imamnya lawas tapi jamaahnya bertiga aja. Itu dalil bubuhan kita orang Banjar. Ulun ingat dulu di Masjid Jami Sungai Jingah. Dulu sempat berapa tahun di situ sembahyang tarawih semalam sejuz. Ulun ingat banar. Ulun bisa turun situ. Tuntungan jam 10 lewat. Urangnya banyak lah? Kada banyak. Ayo. Kaya apa aja haratnya imamnya? Kada mau banyak. Imbah sudah turun almarhum Abah Haji guru kita Guru Zuhdi, turun sidin jadi imam sabulanan. Nang dibaca sidin, "Alhaakumut takatsur hatta zur," ibak sampai ke parkiran. Ulun umpat bejamaah. Artinya apa? Lebih baik memperbanyak jamaah katimbang mempanjangi bacaan, cuma menurunkan jamaah. Apalagi kanakan, belum tuntung tarawih, bulikan. Kita cari langgar lain aja, jar. Nang tuha sama ai jua. Allah, Allah. Nah, jadi kita orang Banjar ini, Indonesia pada umum, surah di kita ini sudah kada panjang, sudah, ya kan? Alhaakumut, tapinya purna, arti purna itu kan sempurna kan? Alhaakumut sampai tuntung, wal asri sampai tuntung, apa wailu sampai tuntung, alam tara kaifa sampai tuntung. Jadi mun sudah surah sudah pendek, sudah handap, dilaju tu sesadangnya aja laju. Ini maka surah sudah alhaakumut. Jaka kawa guru ajar, qul huwallah tu dibagi dua. Bila sadang kalau kawan, qul huwallah dibagi dua. Ya Allah. Artinya bila sudah surah tu sudah pendek, maka jangan dipependeki lagi dengan kalalajuan. Jangan. Maka ujar nasihat guru kita bagus banar nasihat Abah Haji Guru Zuhdi, ujar sidin, sumbahyang tarawih ini nang paling dijaga adalah at-tuma'ninah. Tuma'ninah yang dijaga. Jangan sampai pian sumbahyangan kada karuan tampuh belalajuan. Allahu Akbar, bismillah hamidah. Ada kalau di videonya. Kalau yang di sini pang kada ada di Banjar. Di luar Banjar tuh ada. Nah, 10 menit aja kurang lebih. Tarawihnya tuntung lawan witir dua tiga. Ya Allah, membacanya apa? Dalam hati setengah Fatihahnya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Waladhdallin. Hilang nang alhamdulillah itu hilang. Ayo, sumbahyang nang kakaini nah. Nah, ujar urang tuha bahari, sumbahyang bila kada terperhatikan tumakninahnya, bacaannya kada karuan tampuh, iya jar urang ini sumbahyang ni ya meluasi luang burit. Kada apa-apanya, pahalanya kadada. Baik bawa guring, baik bawa merokok mengopi di dapur. Nyata olehan kanyang parut. Nah, sudah habis. Jadi kita kada bahas itu, kita bahas masalah tentang puasa. Puasa ini kalau di zaman Nabi, Nabi kan ada puasa itu turun kewajiban puasa tahun kedua setelah Nabi hijrah ke Madinah. Maka di bulan Sya'ban turunlah ayat yang ulun baca tadi. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Turun itu ayat dan Nabi menjumpai bulan suci Ramadan sepanjang hidup Rasulullah sebanyak kurang lebih 9 tahun sejak turun itu ayat. Jadi Nabi sembilan Ramadan menemui semasa hidup sidin. Dari sembilan Ramadan itu satu aja Nabi nang menjumpai dalam sembilan kali Ramadan, hanya satu tahun yang Ramadan itu berjumlah 30 hari genap. Kalau kita tahun ini menurut perhitungan kalender, menurut hisab perkiraan bulan Ramadan tahun perkiraan jua sampai 30. Tapi mun kita banding lawan 29, terancak nang 29 katimbang nang 30. Jadi ujar sidin di kitab ini, syarat urang sah puasa satu, orang itu harus Islam, ini jelas. Jadi bila kada Islam, puasa jua inya. Karena bisi kawan urang Islam jadi gawian, misal. Lalu sahur umpat jua bakawan sahur. Padahal ini kada Islam. Umpat jua basahur. Puasa kada makan, kada minum, umpat jua. Tapi barokok di higa. Jangan nang kada Islam, nang Islam kan barokok betul. Ada urang batakun, pian ada batakun, guru jar. Apa hukumnya memakai siwak ketika puasa? Nah, siwak. Nah, jadi pian walau puasaan, siwak ni jangan sampai lapas. Walau pian kada tapakai jua misalnya nih, asal pian buat di dalam kantong pian, maka pahala sunnah bersiwak pian dapat. Tapi khusus bulan puasa, ada ketentuan-ketentuan tersendiri dalam bersiwak. Jadi ada betakun semalam, "Guru, kaya apa ulun bersiwak sedangkan puasaan harinya?" Ujar ulun, besiwak ini hukumnya batal. "Oh, ya kah, Guru?" jar. "Bila pian taguk siwaknya dulu." Bah, bila pian bila menaguk siwak ini apa hukumnya? Batal. Tapi mun sekadar memakai siwak, memakai nih dari semenjak subuh sampai sebelum gelincir matahari, sebelum siang, sebelum duhur, memakai siwak ini masih disunnahkan oleh Nabi kita. Jadi pian handak manggawi isyraq nih, kena kita isyraq berjamaah nih. Ada urang bahari betakun, Guru, di masjid. "Apa, Guru?" jar. "Sembahyang isyraq ni berjamaah-berjamaah ada kah di zaman Nabi?" jar. Nah, jar ulun, iya am. Tahantam bubuhan nang setengah hidup nih. Jar ulun padahi ai, kalau untuk sekadar sholat jamaah yang sunnah itu macam-macam jenisnya. Ada yang disunnahakan berjamaah, ada yang kada disunnahakan. Tapi hukumnya bukan berarti bila kada disunnahakan tu kada boleh. Ada ngarannya sholatul jamaah itu nang masnun, nang sunnat itu nang hukumnya mubah, boleh digawi. Kenapa? Karena hukumnya bagus. Apalagi mun kita selajur subuh ini menyambung. Karena bila manggawi sorang bisa kada tagawi. Bujur kada? Kada usah ngalih-ngalih, pian tarawih aja nah. Bila sumbahyang di rumah amun tagawi ya kada? Tapi mun kita turun ke langgar ke masjid tarawihan, insya Allah tagawi kita. Apalagi mun pian turun misalnya sumbahyang maghrib berjamaah, isya berjamaah, subuh berjamaah, maka setiap kali sumbahyang nang jahriyah itu kan ada wirid nang amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun sampai fansurna 'alal qaumil kafirin. Nah, itu ternyata ulun lihat di dalam kitab Jawahirul Lu'lu'iyah, Syarah Arba'in Nawawiyah, itu salah satu amalan yang pernah ditanyakan Nabi Khidir kepada kurang lebih 12.000 para nabi. Jadi ujar Nabi Khidir, "Aku pernah bertanya dengan kurang lebih 12.000 nabi, menanyakan tentang satu amalan, bagaimana caranya hidup ketika sakaratul maut, iman tidak dicabut oleh Allah." Artinya ketika sakaratul maut itu iman kita masih aman. Kada mati dalam keadaan su'ul khatimah. Ujar Nabi Khidir, mereka semua menjawab, "Ulun, wahai Nabi Khidir, kada tahu apa amalan supaya iman itu jangan dicabut ketika sakaratul maut." Hampir kurang lebih 12.000. "Hatta as'ala Sayyidina Muhammadan." Ujar malaikat Jibril, "Sampai ulun berjumpa dengan Nabi Muhammad, lalu ulun takunakan lawan Nabi Muhammad. Wahai Rasulullah, apa amalan supaya iman kita tidak dicabut ketika sakaratul maut?" Ujar Nabi Muhammad pun, "Hatta as'ala Jibril alaihi salam." Ujar Rasulullah, "Wahai Nabi Khidir, aku pun kada tahu. Kena kutakunakan lawan malaikat Jibril berdatang ke rumah." Kan Nabi aja, sekelas Nabi. Bila mun dasar kada tahu, bepadah aja kada tahu. Jangan nang gaya-gaya nang kisah tahu terus. Ini ada orang kisah jadi tuan guru, ditakuni orang hukum, apalagi hukum fikih, "Guru," jar. "Apa, Guru?" jar. "Hukumnya, misal, orang kawin sekantor." Ujar guru, "Kira-kira." Kira-kira. Hukum itu kada boleh berkira-kira. Hukum itu menurut madhab kita Imam Syafi'i, menurut Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hambal, itu nang ngaran hukum. Amun kira-kira, perasaku pang, boleh ai, perasaku. Hukum perasa kan mau. Hukum itu harus sesuai dengan aturan-aturan yang sudah Allah atur, kada kawa. Maka bila orang betakun lawan ulun, "Guru," jar, "apa hukumnya kawin lawan bebinian sekantor gawian?" Jar ulun, "Haram." "Kenapa, Guru, kada boleh? Bebinian di kantor itu kan banyak." 10 bebinian sekantor, pian kawini sepuluhnya lah. Apa hukumnya? Haram kalo. Amun segawian aja kada apa-apa. Ini nang sekantoran dikawini. Haram. Sekantoran, seberataan dikawini. Cocok jua. Nih. Tapi dasar ada salah satu cucu Rasulullah nang bangaran Sayyidina Hasan radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, di dalam kitab Husnur Rasul, beliau kalau kada khilaf mengawini perempuan itu sampai jumlahnya kurang lebih 200 lebih bebinian. Sayyidina Hasan, cucu Rasulullah, 200 lebih. Kada langsung ke 200-nya, kada. Satu kawin baanakan ampih, ambil pulang nang lain. Sampai 200. Karena memang sesuai. Amun kada kaya itu, berkurang kena duriat Nabi Muhammad. Nah, karena duriat Nabi itu imma kada dari Hasan, imma kada dari Husain. Sedangkan Husain kan dipenggal ketika kejadian Karbala kan. Jadi Hasan nang paling banyak bisi bini. Nah, ternyata di dalam kitab Manaqib Sayyidah Fatimah radhiyallahu ta'ala anha semalam ada terbaca, pas malam ketiga wafatnya Sayyidatuna Fatimah. Nah, di dalam kitab itu ternyata anak Sayyidah Fatimah itu yang ulun temui di dalam kitab kurang lebih maksimal berjumlah enam ikung anak sidin. Pian tahu berapa ikung anak Sayyidah Fatimah? Dua aja kalo. Hasan lawan Husain. Ternyata di dalam kitab, anak Sayyidah Fatimah dengan Sayyidina Ali itu bukan dua, enam ikung. Tiga laki-laki, tiga perempuan. Cuma nang hidup sampai berumah tangga, sampai melahirkan anak, dua ikung tu ja, Hasan lawan, sisanya kada sampai umur menemui masa Tuhan. Satu, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum, dan Sayyidina Muhsin radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Jadi empat itu yang kada sempat menemui masa Tuhan. Kita tahunya Hasan Husain tu pang dah. Cucu Rasulullah nang dua tu pang. Ternyata cucu Nabi bukan hanya dua. Dari Sayyidah Fatimah radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha. Nah, jadi syarat satu sah puasa kita Islam, dua itu tahu ja berataan. Jadi bila handak sah Islam dulu, bila kada Islam kada sah. Maka ujar sidin, "Falawirtadda lahzatan wahidah batalas." Nah, jadi Islam itu harus sampai buka. Urang besubuh Islam masih, jam 8, jam 9 masih Islam. Ternyata jam 4 misalnya bemurtad, nauzubillah min dzalik. Nauzubillah kita ya Allah. Mudahan kita dilindungi Allah Ta'ala, iman kita mudahan kada lepas dari diri kita seberataan, amin. Lalu bermurtad inya. Walau di kitab itu, walau lahzatan wahidah, walaupun satumat bermurtad. Satumat aja bermurtad. Tak bermurtad satumat, lalu bebulik pulang ke Islam, batal puasanya. Maka wajib puasa tu kan diqadha kena. Imbah sudah bulan suci Ramadan. Jadi urang wahini, masya Allah. Bahkan ulun menemukan ada di antara guru-guru ulun menyampaikan macam ini. Orang bemurtad itu banyak menghancurkan segala-galanya. Satu, amalan hancur. Dua, hubungan rumah tangga pun hancur. Urang nih dua laki bini, seikung ini bila salah satunya bemurtad, lakinya kah bemurtad atau bininya kah bemurtad, maka nang bemurtad itu ampih jadi lakinya, otomatis dipasakh nikahnya. Atau bini bemurtad, maka otomatis laki itu ampih jadi lakinya, otomatis. Walau kada diputuskan oleh hakim. Karena murtad itu melepaskan segala-gala. Jadi ada ujar guru kami bekisah, bahkan ada di antara salah satu jamaah ulun bekisah. Nah, sidin lawas begana di Arab Saudi. Nauzubillah, mudahan dilindungi keluarga kita berataan, amin ya Allah. Ada bebinian, nauzubillah, bagawi jadi TKW kah ngarannya apa? TKW kah TKI kah barang aja nah. TKW lah. Tenaga kerja wanita. Bagawi di luar negeri lah, anggaplah di luar negeri lah, kaya itu aja di luar negeri. Laki kan di kampung nih, laki di kampung, anak di kampung halaman. Nang bini begawi di luar negeri. Nang ngaran di luar ini kan macam-macam godaan. Jadi ada jar, bahkan ada gurunya, nauzubillah. Jadi bebinian nang bagawi di luar negeri ini dihandaki lelakian urang sana. Nah, jadi pertanyaan, ketika bebinian itu status masih bini oleh orang nang di kampung, kan kada boleh kawin. Karena bini-bini kada boleh bisi laki dua, apalagi dua, tiga. Nang bulih itu laki babini ampat. Amun babinian kada boleh. Jadi kayapa caranya supaya inya boleh kawin lawan laki-laki nang ada di negeri nang inya begawi di situ? Masya Allah, nauzubillah, la haula wala quwwata illa billah. Disuruhnya babinian tu bamurtad. Kenapa nah? Karena kalau bini-bini tu bamurtad, otomatis laki nang di kampung tu secara otomatis talak sudah. Rusak sudah nikahnya. Ampih jadi lakinya. Sudah bamurtad, suruhnya pulang baislam. Imbah sudah baislam, kan sudah ampih jadi lakinya tuh. Hanyar dikawinakannya, han gila banar ini hukum. Ya Allah, memang boleh pang, boleh. Cuma bamurtad nitu boleh kada? Ya Allah, nauzubillah. Nang dikhawatirakan tu musia, pas bamurtad nitu nah, malaikat Izrail baelang. Napa kabar? Bila Izrail datang memanggil, kada kawa lagi. Bila kucabut Izrail, selesai. Anu, ada, dasar ada jar nang kaya itu. Jamaah ulun bakisah. Ulun kaitu jua, guru, waktu dulu begawi di sini laki-laki bakisah. Ada di antara orang Indonesia nang kaitu gawian babinian, ya Allah Ta'ala. Hah? Cuma kada seberataan, kada lah. Ini mentang-mentang bisi bini begawi, harus musia kena biniku kena di sana. Kada seberataan. Itu sedikit, paling beberapa ada itu. Nauzubillah. Jadi bemurtad ni, masya Allah, sia-sia gawian, hancur segala-galanya. Jadi dikira kalau bila bemurtad tu soko ampih wajib puasa, kada, tetap puasa wajib. Beda dengan orang nang kafir asli. Kalau orang kafir asli, inya kada wajib puasa. Sedangkan orang kafir kada asli itu Islam asalnya lalu bemurtad. Sekalipun inya bemurtad sudah pindah agama, tapi asalnya Islam, maka sepanjang inya murtad itu, inya masih wajib sembahyang. Masih wajib puasa bila bulan suci Ramadan. Masih wajib berzakat bila sampai haul nisab zakat usaha inya atau hartanya. Jadi kada gampangan orang bemurtad ini, jangan dimain-mainakan murtad ni, ya Allah. Jadi takutan banar kita, ya kah? Makanya untung banar bila urang sembahyang berjamaah, banyak kita amalan nang dibaca. Di antara kan ya Allahu biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, itu yang kita baca. Kemudian yang kedua, syarat sah orang yang berpuasa, orang harus beakal. Oh, jelas. Orang gila wajib lah puasanya. Kenanakan sah lah puasa. Kenanakan itu walau inya puasa jua tetap kada dianggap sah. Kenanakan tuh. Seandainya inya puasa jua tetap belum dianggap sah. Kenapa? Karena kanakan itu belum terkumpul di dalam dirinya syarat wajib puasa dan syarat sah puasa. Cuma kenapa kananakan tuh kita suruh supaya melatih inya kena bila tuha nyaman puasa. Inya ada, ya Allah, umur sudah tuha, bejanggut sudah urangnya. Guru jar, kayapa hukumnya bila kada tahan puasa? Umur berapa jar guru? 45 lah. Kenapa jadi kada kawa puasa? Kada tahanan guru ai jar. Nah tuh basi alasannya tuh karena kada dibiasakan mulai halus. Rupanya urang ini hanyar taubat kah kikira nih. Kada tahan puasa. Karena memang kalau ulun melihat di dalam syarat wajib puasa ini, nang urang tuh sudah wajib puasa, kada kawa kada. Di antara syaratnya adalah al-itaqah, artinya orang itu sanggup puasa. Jadi salah satu syarat wajib puasa, orang itu kawa puasa. Berarti kita balik, bila orang itu memang kada sanggup puasa, maka kadada kewajiban puasa saat itu. Contoh seperti orang garing. Orang garing itu kawa puasa. Nah, di rumah sakit, napa, beopname kah? Empos tiga buting di batis, eh, di tangan. Di batis ya jua, di pala ya jua. Kayapa aku, Cu, puasa kah, Cucu? Puasa pian kai jar. 2 jam meninggal sidin. Kada kawa disuruh puasa. Kada wajib. Kaina bila sudah tuntung Ramadan, berapa hari sidin kada kawa puasa, mun sidin sehat, hanyar diqadha. Mun misalnya kaini pang guru jar. Banyak nang masih tabu masalah nang kaini nah. Kan bila orang ada qadaan puasa, entah itu bebinian hamil kah, atau bebinian menyusui kah, Atau orang yang sakit dalam keadaan bulan suci Ramadan lalu kada berpuasa, beberapa hari kada puasa, lalu misalnya kan ada qadaan berarti nih, ada qadaan. Nah, lalu bulan Syawal sampai Dzulqa'dah, Dzulhijjah sampai Muharram, sampai tasampuk Ramadan tahun akan datang, kada taqadha jua. Maka apa kewajiban orang nang kada taqadha sampai tasampuk Ramadan ni nang pian tahu nang ada? Wajib napa ya? Wajib bayar napa ya? Fidyah lah. Nah, kayak ini. Wajib bayar fidyah itu, kan fidyah itu kalau kita artii secara bahasa kita Indonesia, fidyah itu denda. Berarti bila denda tu ulun betakun, berdosa kah kada kah? Denda, bila pian ada kesalahan, bila pian adalah bakandaraan jam 9 atau jam 8, behelm kada, maka betiga bakandaraan urang tuha. Lalu pian ke simpang ampat nang Pasar Hanyar situ, nah, polisi banyak. Santai banar bakandaraan betiga. Dikiau polisi, "Cit," jar polisi. "Stop, sini," jar polisi. "Apa-apa?" jar. Jar polisi, "Pian ni banyak banar salahnya. Pertama, kanapa pian bakandaraan betiga? Maka maksimal urang tuha tu bedua aja." Cumanya kada, habis jawaban. "Karena kada kawa baempat, Pak," jar. Polisi ini kan betakun, "Kenapa kada berdua?" Inya menjawab lain. Jar polisi, "Kenapa ikam bertiga?" "Karena kami kada kawa baempat, Pak," jar. Artinya kada kawa baempat, baempat kami. Ah, kepintaran menjawab. Artinya bila sudah kesalahan ada, helm kada, bawa SIM kada, bayar napa ngarannya? Nah, tilang, denda kada? Berarti ada kesalahan. Nah, sedangkan fidyah itu ada dua kemungkinan. Bisa bayar fidyah orang nang ada qadaan, nang sampai tasampuk Ramadan tahun akan datang, itu ada dua masalah. Bisa wajib fidyah, bisa kada wajib fidyah. Kada perlu bayar fidyah. Satu, wajib bayar fidyah apabila orang ini setelah bulan suci Ramadan, imbah bulan Syawal, imbah bulan Dzulqa'dah, ada masa nang inya sanggup mengqadha. Kawa mengqadha. Misal orang garing nih waktu puasa, lalu kada kawa puasa sebulan penuh. Lalu bulan Syawal belum kawa, belum sehat. Bulan Dzulqa'dah belum sehat. Lalu bulan Dzulhijjah sidin sehat. Ya kah? Bulan Muharram sidin sehat. Nah, sampai tasampuk Ramadan belum jua diqadha sidin, padahal mampu mengqadha. Nah, ini hanya bayar fidyah. Berapa 30 hari? Berarti 30 mud baras keluar. Qadha pun masih wajib, bukan kada wajib mentang-mentang bayar fidyah lalu kada wajib qadha, salah. Qadha tetap wajib, cuma tambah bayar denda. Nang kedua, ada orang tasampuk Ramadan tahun akan datang, tapi kada bayar fidyah. Siapa? Orang nang setahunan memang kada sanggup mengqadha. Seperti orang misalnya sakit sepanjang tahun. Ya, naudzubillah, mudahan kita sehat seberataan lah, amin. Nyaman jua mun sehat nih ya kah? Bebini nyaman. Bila orang garing sepanjang tahun, kada kawa puasa seharian karena sidin sakit, setahunan itu nah, hatta 2 tahun berapa kali telanggar Ramadan, sidin kada wajib bayar fidyah. Kenapa? Karena sidin memang kada mampu mengqadha. Paham ya kalau pian? Jadi wajib nang bayar fidyah itu bila sorong mampu mengqadha, cuma kada diqadha, lalu didenda dengan bayar fidyah. Mun urang dasar kada mampu, kenapa didenda? Coba pian pikirakan. Nah, jadi orang nang tasampuk Ramadan tahun akan datang tu ada dua kemungkinan. Wajib bayar fidyah dan kada bayar fidyah. Nah, macam itu hukum yang ada. Ini sampai maghrib kan ya? Panan pina haus ya tak? Biasanya subuhnya ada banyu sini nah. Bagus ya disediakan, guru, kami datang minum kali sengaja kan apa? Batal lah ulun lah. Kan batal. Kalau ulun ada pian terbaca di dalam kitab Gurih karangan Abuya Guru Syukri itu nah, ada Asrarus Saum ngaran kitabnya, Melayu kitabnya. Bahasa Arab yang diiringi dengan Melayu. Jadi pian lah, supaya pian tahu aja, kalau orang makan nah lah, orang makan, tapi orang tuh lupa inya puasa, kan puasanya kan kada batal. Misal kayak di sini nah ada Aqua, ada teh, ada kopi kan ulun minum. Ulun ini kada sadar ulun puasa. Pian ini seberataan karena menagurnya sampai secangkir dua cangkir sampai mariga hanyar ingat. Ulun kadanya astagfirullah lagi, alhamdulillah. Untung kada ingat ya. Kalau kita kada ingat kita puasa lalu makan kan memang kada batal. Kada batal. Nang antik itu di hukum fikih itu ada. Orang ini sadar inya puasa. Dan sadar makan tuh batal puasa. Cuma tetap dimakan tapi kada batal. Kayak apa guru jar? Nah, handak berataan nih. Kayak apa guru jar? Ini sorong nih tahu sorong puasa. Ini makanan ada nih. Kita makan kada batal. Amun orang kada tahu dihukumkan kan masalah. Inya ada dua orang apabila kejahilannya terhadap hukum itu tetap diampuni, artinya kada dihukumi batal. Karena orang kada tahu. Kada tahunya ini antara dua nang boleh. Kada tahu satu sebab inya jauh dari tuan guru, orang hidup di dalam hutan sana. Islamnya puasa ya siang, tapi berokok di pelataran siang. Inya kada tahu hukumnya berokok itu batal. Kada masalah, karena kejahilannya masih diampuni. Kenapa? Alasannya jauh dari tuan guru. Atau nang kedua, orang nang jahil kada tahu dihukum karena hanyar masuk agama Islam. Puasa inya, anu sakalinya pagi makan begodok. Inya hanyar masuk, mun sudah dipadahi kan lebih lagi. Nah, cuma ini ada sorong tahu bahwa makan itu membatalkan puasa. Sorong sadar sorong puasa, tapi dimakannya kada batal. Bisa dia mendengar lah. Mungkin hanyar dapat di kitab nih. Kayak apa jar? Oh, ternyata maidatun minas sama, itu makanan turun dari langit. Jadi bila ada dalam makanan turun dari langit, pian bangang aja kada batal puasa. Misalnya hujan nasi goreng kan misalnya. Hujan nasi goreng bangang kada batal. Cuman nang kakaini ini mungkinlah terjadi saat ini. Nah, jarang. Tapi kada mustahil terjadi karena harus saja bagi Allah Ta'ala. Tuntung sembahyang duha, soalnya begodoh di bawah sajadah. Begodoh di bawah sajadah. Bah, ujar nang kuitan, nah ini nih surga nih begodoh nih. Makan sampai habis. Sekalinya ujar cucu, "Nih, tuh ampun ulun begodoh nukar di warung." Oh, jadi ini pun ikam cucu dikira turun dari langit. Sekalinya cucu maandak begodoh di bawah sajadah. Cucu ni puasa bepadah, saya kada puasa, begodoh di bawah sajadah peninian. Cucuk di bawah, batal lah puasa. Macam itu ada hukum nang kaya itu. Satumat lagi lah, satumat lagi. Nah, kemudian yang ketiga, orang kalau ini syarat sah orang puasa ini untuk bebinian. Dan bebinian di belakang, syarat sah puasa itu an-naqa'u minal haidi wan nifas, bersih daripada darah haid dan nifas. Jadi pian bebinian, pian kaya apa aja memaksa berpuasa tetap kada sah puasa pian. Apalagi mun pian besahur umpat, maka berniat jua di dalam hati. Bukan hanya kada sah puasa pian, badosa pian puasa. Itu di dalam kitab. Jadi bebinian itu ada kada sah puasa ditambah haram. Ada haram puasa cuma sah. Bebinian dua nih. Ada puasanya kada sah bertambah haram. Jadi maka kada sah maka haram, berdosa berarti. Ada satu puasanya sah, cuma hukumnya haram. Nah, bisa pian menemui. Jarang-jarang tegawi. Di bebinian nih puasa hukumnya haram, tapi sah hukumnya. Siapa? Bebinian nang puasa sunnah, nang kada diidini lakinya. Ujar laki, "Ikam jangan puasa sunat, puasa Syawal." Ya kah? Ujar laki nih. Kenapa gerang? Lawas kada ya. Haram pian puasa. Walaupun ulun puasa tu ibadah kada? Ibadah. Cuma taat lawan laki itu nomor satu. Makanya ujar Nabi, seandainya ujar Nabi, boleh manusia tuh sujud lawan manusia, kusuruh ujar Rasulullah, bini tuh sujud lawan lakinya. Andainya boleh ujar Rasulullah, kan macam itu. Makanya Rabi'atul Adawiyah aja, beliau ketika handak tahajud qiyamul lail, beliau selalu menanyakan lawan laki sidin, "Wahai laki, pian tepakai kah kada kah?" Oh. Itu, "Pian tepakai kah kada kah?" Anu kada, nah ulun handak betahajud samalaman suntuk menghadap Allah. Kan hanyar ke Allah, ka laki dulu hanyar ke Allah. Itu nang sip. Ini kada, turun sungsung mana ke majelis di luar bulan puasa nih. Ya kan? Laki membuka tatudung, ya Allah, betulisan ada ya makanan betulis, Anda belum beruntung. Uma bilang liwat. Ini salah ngarannya. Kewajiban lawan laki itu nomor satu dulu. Sudah hanyar turun ke majelis, hanyar turun ke beamalan. Nah, situ. Nah, lalu ada di sini ada satu nah hukum bebinian itu haid, misalnya haid, haid ini. Lalu di siang puasa itu sidin ampih keluar darah haid di bebinian, atau bagi pian nang bisi bini atau siapa bebinian di rumah, bila haid waktu subuh haid, lalu jam berapakah siang tuh ampih keluar darah haid? Sudah ampih keluar, berarti kan sudah suci nih. Nah, maka di dalam kitab ini sekalipun sidin kada puasa, walakin yusannu lahal imsak, tetapi masih disunahkan bagi bebinian nang ampih haid di tengah-tengah siang, tetap dianjurkan oleh ulama jangan makan, jangan minum kayak orang puasa, menghormati bulan puasa. Karena sidin sudah suci. Nah, macam itu. Jadi jangan mentang-mentang seorang ini haid, jua jar makan nasi goreng jam 8. Kelentokan di dapur, jar anak, "Napa, Ma?" "Anu, Mama lapar." "Eh, pian kada puasa kah?" "Anu, inggih." "Ulun napa puasa?" "Ikam anak kalau mama boleh kada puasa jar." "Eh, kenapa kayak itu?" jar anak. Jangan. Jadi bila bebinian, bila seandainya haid jua pian, ya kah? Amun misalnya makan jua, jangan makan di hadapan anak nang puasa. Jadi pelajaran bagi anak. Ujar nang anak, "Pian nang tuha aja kada puasa, masa ulun puasa?" jar. Taruh, iya kayak itu kita makan nasi goreng sepiring berdua jar. Kada jadi anak puasa. Cuma kalau di dalam kitab, bebinian nang haid itu masih tetap disunnahakan nang kayak orang puasa. Cuma bedanya pian kada puasa. Kenapa? Karena menghormati bulan puasa jar di dalam kitab lah. Jadi jangan mentang-mentang pian kada puasa jua, mau lalu makan gorengan di pelataran. Kemana aja? Latup-latup makan keropok. Kada boleh, tetap disunnahakan pian imsak nang kaya orang puasa. Allah Subhanahu wa taala a'lam bissawab. Sudah sadang lah. Ini biasa pina lapar ampihan. Jam 7 seperempat pas saja sudah kita anu isyraq berjamaah. Mudah-mudahan ada berkat, ada manfaatnya, dan mudah-mudahan dengan berkah kita hadir di tempat yang mulia ini, seluruh dosa dan kesalahan kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, zuriat, tetangga kita, kaum muslimin dan muslimat, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dikabulkan segala hajat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan diangkat segala penyakit zahir dan batin, dipandangkan umur dalam keadaan taat dan ibadah kepada Allah. Dan mudah-mudahan Allah tidak mematikan kita semua sebelum kita ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beribadah haji dan umrah sekeluarga. Dan mudah-mudahan Allah tidak mematikan kita semua sebelum kita berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli ma nawa bihi salafuna salihun ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina 'alaihim, 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shaghara. Li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala wa shifaan min kulli da. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barelaan ulun kada ingat memberikan waktu batakun. Sanghaja ulunnya supaya pian jangan batakun. Kena aja insyaallah di kemudian akan datang insyaallah. Mudah-mudahan panjang umur barataan.